L'allenatore della squadra, head coach, è Dave McQueen. Sono sul ghiaccio gli arbitri dell'incontro. The referee of the game sono Federico Rivis e Dario Winkler. I giudici di linea, linesperson, sono Mattias Cristelli e Daniel Rinker. Ed ecco la stazione di ghiaccio Cortina Afro, con i portieri il numero 46 Antti Karjalainen, il 43 Aldo Fontanini, 11 per Jacob Carlo, 12 Giorgio Mancera, 15 Rosario Tolomei, numero 20 Alberto Colli, 40 per Brandon Fortunato, 44 Jan 67 Chris Petronilo. In attacco il capitano numero 5 Marco Sanda, 8 Giovanni Reggiani, 19 Oscar Cavaianesca, 23 Filippo Fontanini, 4 Luca Barnabò, 28 Marco Andrea, 36 Andrea De Luca, 47 Cecco Petronilo, 65 Giovanni Toffoli, 77 Massimo Petronilo, 89 Renato Marini, 97 Giacomo Lacenetti, 13 Nicolò Remolato. Siamo alla presentazione degli starting six, starting line-up for Rittner Buam, goalkeeper 29, Colin Furlong. Difensori, 26, 26, Marco Mazzolini, 88, 20, Marco Insam. Numero 5, 5, Brett Pelicca. Numero 7, 7, Diego Giovanni Puglietta. E numero 15, Leonardo Felicetti. The starting line-up for Cortina Affro: 46, 46, goalkeeper Antti Karjalainen, 11, Stofnik Jacob Arno, il numero 67, Chris Pietroniro, in attacco 19, 19, Oscar Kalajanisca, 47, 47, Ced Pietroniro e 77, 77, Massimo Pietroniro. minuto 15 e 13 del primo tempo, vince Nerazzurro 6-0 con l'arbitro numero 8. Però segna il numero 86, Tobia Ferrari. 19:05 del primo tempo, 2 minuti per la seconda parte, al numero 8 di Listener Bua, Robert Müller. 2 minutes remaining for AXC. Perché 50 secondi di gioco nel corso del secondo tempo, la formazione Aiaccio domina Affro, con l'assist del numero 19, Oscar Cavagliassi, e del numero 40, Brandon Fortunato, segna con il numero 47, Chad Pietroniro. 3:19, secondo tempo. Rittner Buam Fly Arezzo, assist numero 23, Simon Kostner, assist numero 5, Brett Welychka, segna el numero 7, Diego Cuglietta. Commercial break. Al minuto 11 e 12 del secondo tempo, 2 minuti di penalità al numero 5 del Cortina, Marco Sanna, per ostruzione, 2 minutes penalty for interference, e 2 minuti di penalità al numero 8, Rocco Fontana, per comportamento antisportivo. Martina. 18:18 del secondo tempo, penalità 2 minuti al numero 16 dei Wittner Muan, Patrick Marzen, per ritardo del gioco. 2 minutes penalty for delay in the game. Un minuto al termine del secondo tempo, 1 minute left in the second period. Serbois Kayat al completo. 4:55 nel terzo tempo, Sportivi Aiaccio con el giocatore numero 20, Alberto Polo, 2 minuti di penalità per cartone giallo. 2 minutes penalty for Ice Turin. 111,51, terzo tempo, 23,6, giocatore numero 7, Diego Quintana. 2 minuti di penalità per ritardo del gioco. 2 minutes penalty for delay. 13:20, terzo tempo. Enrique Nervois, giocatore numero 10, Jacopo Tedeschi. 2 minuti di penalità per eccessive durezze. 2 minutes penalty for roughing. 14:12, terzo tempo, Sportivi Ghiaccio Cortina 4, assist 67, Chris Pietroniro, il gol del numero 19, Oscar Calagiannis. 04, terzo tempo, Pozzi di Ghiaccio Portinafro, 2 minuti di penalità al numero 20, Alberto Poggi, per costruzione. 2 minuti para el equipo Santa. 2 minuti al termine del terzo tempo, 2 minuti al 17:49, Dolomiti del Buenos Aires, classe numero 10, Giacomo Cressi, Dolomiti numero 23, Simon Costa. 19:32, terzo tempo. Ricche Nerbuon, numero 23, Simon Costa, 2 minuti di penalità per sgambetto. 2 minutes penalty for tripping. L'incontro prosegue con un tempo supplementare di 5 minuti dopo l'intervallo di 3 minuti. Ritener buona al quarteto. L'incontro termina 2-1 con il gol decisivo, il rigore decisivo segnato dal giocatore numero 40, Brandon Fortunato.